Samuel nihna a lian 24. David in Israel mi le Judah mi a phazah sim. Khatvei Israelte tungah Topa hong heh kik a, amah in mite gim nadingin David hanthawn in, "Pai-in Israel le Judah mi a phazah sim in," a ci hi. Tua ahih ciangin kumpipa in Joab le amah tawh a om galkap ukte kiangah, "Mite a phazah ka theih nadingin Dan panin Beersheba ciang dong Israel minamte khempeuh lakah pai unla, mi phazah va sim un," a ci hi. Ahi hangin Joab in kumpipa kiangah, "Ka to kumpipa muhin Topa na Pasian in mite tua a om zah 100 in a tamna behlap ta hen. Ahi hangin bang hangin ka to kumpipa in hih thu deih na hi hiam?" a ci hi. Ahi hangin kumpipa kamgente in Joab le galkap ukte zo zaw hi. Tua ahih ciangin Israel mite a phazah a sim dingin kumpipa omna panin Joab le galkap ukte a paikhia uh hi. Amaute in Jordan kantanin kuam laizanga om khuapi Aroer panin kipanin Gad lam manawh uh a, Jazer a paisuak uh hi. Tua ciangin amaute Gilead tung uh a, tua panin Hit mite gam Kadesh tung uh hi. Tua lai panin Dan tungin, Dan panin kual pai-in Sidon tung uh hi. Tua ciangin Tyre mun muanhuai le Hiv mite le Kanaan mite khuapite khempeuh tung uh hi. Tua panin Judahte Negeb lam Beersheba ah pai uh hi. Tua ahih ciangin gam khempeuh ah amaute a pai khit uh kha 9 le ni 20 a cin ciangin Jerusalem ah hong tung kik uh hi. Tua ciangin Joab in kumpipa kiangah mite a phazah a gawm a pia hi. Israel sungah namsau a tawi galhang mi 8000 om a, Judah mi 5000 om hi. Ahi hangin mi a sim khit ciangin David lungsim in amah mah gimsak hi. Tua ciangin David in Topa tungah, "Ka gamtatna sa sungah nakpi takin ka khial hi. Ahi hangin tu-in Topa aw, nang tungah kong thum hi. Na nasempa mawhna hong maisak in. Bang hang hiam cihleh ka hai gamtat kha khin hi," a ci hi. Zingsangin David a thawh ciangin David thumupa ahi kamsang Gad tungah Topa thu hong tung a, "Pai inla, David kiangah hih bangin gen in. Topa in hih bangin ci hi. Nangma tungah thu thum kong pia hi. Nang tungah kong hih theih nadingin tuate khat teel in, ci hi," a ci hi. Tua ahih ciangin David kiangah Gad hong pai-in ama tungah gen a, "Na gam sungah kum 3 sung kialpi hong tung ding hiam? Ahih kei leh na galte in nang hong delh laitakin amaute mai-ah kha 3 sung tai ding na hi hiam? Ahih kei leh na gam sungah ni 3 sung pulnatna hong tung ding ahi hiam? Tu-in ngaihsun in. Kei hong sawlpa kiangah bang dawnna puak ding ka hi hiam? Khensat in," a ci hi. Tua ciangin David in Gad kiangah, "Nakpi takin ka lung a kham hi. Ama hehpihna lian ahih manin Topa khut sungah tung ni. Bangbang ahi zongin mihing khut sungah hong tungsak kei hen," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in zingsanga kipan a seh hun dongin Israelte tungah natna tungsak hi. Dan panin Beersheba dongin mihing 70,000 a si hi. Vantungmi in Jerusalem khua a susia dingin kithawi-in a khut a zan ciangin tua tatsiatna panin Topa kisik a, mite lakah suksiatna na a sem vantungmi kiangah, "Pha zo hi, tu-in khawl ta in," a ci hi. Topa vantungmi pen Jebus mi Araunah an cilna gei-ah a om hi. Tua ciangin mite a vat vantungmi a muh ciangin David in Topa tungah thu gen a, "En in, ka mawh hi. A khialpa pen kei ka hi hi. Hih mite in bang khelhna nei ahi uh hiam? Kong thum hi. Kei le ka innkuante bek gim hong pia in," a ci hi. Tua ciangin tua ni-in David kiangah Gad pai-in ama kiangah, "Paito in, Jebus mi Araunah an cilna ah Topa ading biakna tau khat phut in," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa thupiak bangin Gad cihna zui-in David paito hi. Araunah a khuadak suk ciangin kumpipa le a nasemte ama lamah a hong paito a mu hi. Araunah paikhia-in a mai lei ngatin kumpipa zahtakna a bawl hi. Tua ciangin Araunah in, "Bang hangin ka to kumpipa a nasempa kiangah hong pai na hi hiam?" a ci hi. "Mite tung panin gimna a ven theih nadingin Topa ading biakna tau lam nading na an cilna mun a lei ding," a ci hi. Tua ciangin Araunah in David kiangah, ka to kumpipa in hoih na sak bangin la inla, biakna pia in. Meihal biak nadingin bawngtalte le a sing dingin ancilna pekte le bawngtal kolte hih lai-ah om hi. Kumpipa aw, keimah Araunah in hihte khempeuh kumpipa tungah kong pia hi, a ci hi. Tua banah Araunah in kumpipa kiangah, Topa na Pasian in nang hong sang ta hen, cih thuah lai hi. Ahi hangin kumpipa in Araunah kiangah, Hi lo hi, nangma tung panin hihte a man tawh kituakin kong lei ding hi. Topa ka Pasian tungah kei sum bei loin meihal biaknate ka pia kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin David in ngun sekel 50 tawh ancilna mun le bawngtalte a lei hi. Tua ciangin David in Topa ading biakna tau khat tua lai-ah lam a, meihal biaknate le thunuama biaknate a pia hi. Tua ahih ciangin tua gam adingin thumna Topa in ngai-a, Israelte tung panin gimna a veng hi.